Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara me îro mizgînî ji wa mizgîniyê giranbuha ji devê Pêxember eleyhî selatu weselam. Pêxember mizgîniyê dide me birayê min xweha min. Mizgînîkî giranbuha dihêle ku mirov moralê mirov bilind bibe, mirov bihêz bibe. Mirov li rojiya xwe xurt bibe. Mirov zane ku rojiya mirov rojî lê hêja ye ku mirov heyvê temamî bi rojî be. Pêxember dibêje silavin Xuda lê يقول سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطيت أمتي في رمضان خمسا لم يعطهن نبي قبلي إذا كان أول ليلة من رمضان نظر الله إليهم ومن نظر إليه لم يعذبه أبدا ثانيها إن خلوف أفواههم حين يمسون أطيب عند الله من ريح المسك ثالثها إن الملائكة تستغفر لهم في كل يوم وليلة رابعها أن الله يأمر جنته فيقول استعدي وتزيني لعبادي يا الله استعدي وتزيني لعبادي أوشك أن يستريح من تعب الدنيا إلى جنته وكراماته خامسها إذا كان آخر, آخر ليلة من رمضان غفر له قالوا يا رسول الله أهي ليلة القدر؟ قال لا ألم تروا إلى العمال إذا فرغوا من أعمالهم وفوا أجورهم كذلك يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب Pêxember vê mizgîniya giranbuha didê me birayê min xwe me. Dibê Xwedê Teala pênc mizgînî dane me, dane ummeta me, nedane ti pêxemberî beriya me. Ya yekemîn hege şeva ewilî ji heyva Remezanê be, Xwedê Teala nezer diberdê îbadê xwe. Û heçiyan gotiye ke vê ber nezera Xweda de Xwedê Teala wî qet eşkence nake. Te dên û bala xwe daye birayê min. Îza kana ewwela leyletin nazara Allahu îleyhim ve men nazara Allahu îleyh lem yuazzibu ebeda. Xwedê Teala qet wî naezbîne. Lê belê birayê min gelo me lêpirsîn kiriye hege Xuda bi meznaya xwe bixwaze li ebdê xwe temaşe bike. Li kuriya însan dimeyzêne. Pêxember vê bersivê didê me. Dibê inna Allah la yanzuru ila suwarikum welakin yanzuru ila qulubikum. Xwedê Teala li bejn û bala te temaşe nake ya însan. Xwedê Teala li dilê te temaşe dike. فإذا كان القلب سليما كان الصوم سليما فإذا لم يكن القلب سليما فكمن صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش فإذا لم يكن القلب سليما فيأتي بصلاتك وصيامك يوم القيامة فيضرب بها وجهك ويقال لك قد كنت تصوم ولكن لم يصم لسانك عن الغيبة والنميمة والكذب قد كنت تصوم ولكن. Lem yasum qelbuke anil hiqdi vel kerahiyeti vel hesed. قد كنت تصوم ولكن لم يصم جوارحك عن لقمة الحرام فأنا أستجاب لك وأنت لم تطهر قلبك أما قرأت قولي أما سمعت قولي يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ji bo vê yekê birayê min gerek mirov dilê xwe paqij bike. Mirov zimanê xwe paqij bike. Mirov karê xwe serrast bike û nêta mirov di vê temamî de razîbûna Xuda be. Ji bo xatirê ku şeva ewilî ji heyva Remezanê tu têkeve ber nezera Xuda de, ku tu ket ber nezera Xuda de Xwedê Teala te qet neezbîne. Ya dîtirê ji wan mizgîniya Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Bêdanê esrê Xwedê bi aliyê mexrebê te diçe. Hilma devê ê bi rojî li cem Xuda xweştir e ji hilma miskê. Dema got bi rojî be birayê min xwe hame. Ji esrê û pê de nas bike hilma te li cem Xuda xweştir e ji hilma miskê. Mizgîniya sisiya dibê melaîketê Xuda bi şev û roja ji war îstixfarî dikin. Yanî bizanibe anha melaîketê Xuda bi şev û roja ji te re îstixfarî dikin dibê ya Rebî te filan kes ef û mexfîre bike. Ya çara ji wan mizgîniya dibê Xwedê Teala emrê cenneta xwe dike. Emrê bihuştê dike. Dibê xeml û xêza xwe li xwe ke, xwe xweşik bike. Haxte îbadê min ji keda dinyayê derbasî bihuşta min bibin. Ya pênca ji wan mizgîniya dibê şeva dawî ji heyva Remezanê Xwedê Teala wa temama efû dike. Goya Resûlê Xuda ma ewaya şeva qedrê ye. Go na, ma ew nabînin ew kesê kedkar dema ku karê xwe bi dawî dike heqdestê xwe kiriya destê xwe distîne. Bi vî awayî yuweffa sabirûne ecrehum bi xeyrî hîsab şîkek meftûh ji te re birayê min. Lê belê birayê min ya ku mirov lê disekine. Dibê şeva dawî Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Dibe ya exî ya Cibrîl Maza fe'al Allahu bi ummetî Birayê min Cibrîl Xwedê Teala di der heqê ummeta min de çi kir? Şeva dawî ji heyva Remezanê Dibe ya Pêxemberê Xuda Xwedê Teala li wan meyzand û ew efû û mexfîre kirê. Lê belê pênc kes hebûn neketin ber efwa Xuda de. Pênc kes hebûn neketin ber efwa Xuda de. Kî ne ew her pênc kes? Ê ewilî mudmîn û xemrê. Ew însanê eraq vexwarî çi tiştê hişbir got bi kar tîne nakeve ber efwa Xuda de na. Ya dîtirê qatî û rehîmê ew însanê dibê sedema got destê bira ji bira qut bibe. Destê bira û xwehê ji hevdû qut bibe, destê dê û weleda ji hev qut bibe. Ew jî nakeve ber efwa Xuda de. Ya sisiya Aqun lî walîdeyî ew kesê ku dilê dê û bavê xwe ji xwe hiştine. Ew jî nakeve ber efwa Xuda de. Ya sisiya el muşah ya çara el muşah ew kesê ku ji birayê xwe xeyîdiye û bi ser sê roja ketiye em jêr bijin el muşah. Îca birayê min xwe ame. Ji ana dema ku te hisa min dike li ser xwe bisekine. Hega ev şanaya di te de peyde bibin, hewza xwe jê bike û jê dûr bikeve. Dilê dê û bavê xwe xweş bike. Dilê birayê xwe xweş bike, dilê xwe xweş bike. Di nav xwe wa de rûpelek nû veke. Her tu li deriyê wax. Û tu kêm nabe. Tu wilo li cem Xuda meztir dibe, lora ew însanê ku ji hevdu dixeyidin, Xwedê Teala ji kîjanê ji wan bêhtir hez dike, ê ku destpêkê de herê li deriyê birayê xwe xê bê birayê min, me efû bike. Xweha min me efû bike. Dê û bavê te birahê me. Mêvan in li dinyayê. Hewl bide got dilê wa nehêle. Dora gote dilê wa hişt. Bahwer bike got aniya te erd girtibe. Xwedê Teala ji te qebûl nake. Bi şev û ro tu bi rojî be Xwedê Teala ji te qebûl nake. Lora razîbûna Xuda ji razîbûna dê û bava ye û xezeba Xuda her wiha ji xezeba dê û bava ye. Ji birayê me dibêjin di dawiya xeleka xwe de ji bo tu nas bike û tu li ser xwe bisekine. Ev şanaya di te de peyde bibin. Tu ji xwe bibe. Ji bo keda te li erdê nekeve. Tu nebe ji wan kesê ku pêxember li ser wa dibêje feke min saîmê leyse lehu min siyamî illa el-cu' wel ataş. Di dema pêxember de aleyhî selatu weselam sahabekî pêxember di sekerata de bû. Di kir û nedikir lefza şehadetê pê re dernediket. Hatin ji pêxember re gotin ya Resûlallah hevalê te filan kes em dikin û nakin lefza şehadetê pêr dernakeve. Got ma kî wî sax maye? Got pîrek dayika wî diya wî sax maye. Got herin silavê min lê kin. Hege karibe werê ba min bera werê. Hege nikaribe ez ê herim balê. Çûn jê re gotin got wela Resûlê Xuda silava te dike qurbana Resûlê Xuda bim. We gotiye hege karibê bera bê ba min. Hege nikaribê ew ê werê ba te. Got Resûlê Xuda çi stêle ye ez ê bilingê xwarin ba Resûlê Xuda. Dema got hat ba Pêxember aleyhî selatu weselam goya diya filan kes kurê te çilo bû. Goma wê kurê min çilo be ya Resulallah. Her pênc ferdê xwe li pey te li mêj dikirin. Her pênc ferdê xwe li pey te mêj dikirin. Hevalê te bû. Got evaya di navbera wî Xuda de em nizanin Xwedê Teala jê qebûl kiriye an na. Lê ji te re çawa bû? Te dên û bala xwe daye birahê me. Da mirov bi mêja xwe bi rojiya xwe xir nebe. Got ma ji te çawa bû? Got wela gelek cara dilê min dihişt. Got ya filan kes tu wî efû dike efû bike û ji xwe heke tu wî efû neke ez ê êzinga bidim hevdû ez ê jî bişewtînim. Dema godiya wî halo bihîst mîrata kezebê ye. Got ya Resûlallah min kurê xwe helal li dinyayê û axiretê. Nûka lafza şehadetê pêr derket birayê me xweha min. Mirov li ser xwe bisekine. Ev rojiya ku em digirin, bara rojiya me rojekî paqij be, zimanê me paqij be, dilê me paqij be, nanê me helal be, da ku keda me li erdê nekeve. Belê beşdar nêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.